Lihat burung ini, kayak punya mahkota di kepalanya. Inilah Hupo, si burung eksotis dengan gaya rambut paling nyentrik di dunia burung. Hupo suka cari makan di tanah, nggak pakai tangan, cuma modal paruh panjang buat ngagali serangga tersembunyi. Dan ini dia suara khasnya, unik banget sampai jadi asal nama mereka. Hupo, saat merasa terancam, dia buka jambulnya kayak kipas, sinyal. Jangan macam-macam sama aku, dari Afrika sampai Asia. Burung ini selalu jatuh perhatian karena gaya dan suaranya. Hupo, si burung yang nyentrik tapi keren abis.